más de 20, 30 años eran tierra de nadie. Entonces los gobiernos, aunque estuvieran las comunidades indígenas ahí, los gobiernos lo que hacían eran designar, digamos, a gente que venía a comprar madera, áreas específicas para extracción, como unos cónclaves. A raíz, digamos, de la ley de autonomía, la ley 28 y la 445, que empieza ya a que la gente, las comunidades tomen conciencia, fue desarrollándose lo que es la demarcación, ¿verdad?, territorial. Empezaron ya los procesos de que los indígenas reconocieran sus áreas, digamos, de hasta dónde eran los límites. Agualtara fue el primer territorio dentro de la costa caribe del sur de la RAS que obtuvo su título de propiedad. Es una de las, podríamos decir, de las herramientas políticas legales importantes que nos pueden permitir avanzar en la gestión del desarrollo local. Acá teníamos una empresa que era una empresa fuerte, pues, pero esta empresa tenía bajo arriendo 22.000 hectáreas de bosques como plan general de aprovechamiento forestal. Los que ya tenemos capacidad en el campo, en el bosque, nosotros dijimos, ¿y qué es esto? Esto es demasiado, vamos a quedar sin bosque. Y además no solamente el bosque, sino que viene la emigración de animales, de especies que tenemos, ¿no? La contaminación a las fuentes de agua, a los ríos y todo eso. Bueno, fue fácil para él la entrada. Uno que contó con el entonces alcalde municipal de aquel entonces, y también con la complicidad de algunos líderes comunales como síndicos y coordinadores, que supuestamente pues hasta les pagó para que le firmaran esos documentos. Aquí lo embarcaban y nosotros mirábamos los camiones cómo salían cargados con la madera procesada. Entonces yo preguntaba a los líderes, ¿y cuánto es el tronconaje o impuesto que están recibiendo? Pues nos decían tanto. Y yo decía, pero ese volumen que va es demasiado. ¿Y cómo es que están recibiendo solo una miseria? Es entonces cuando parte de la comunidad se levanta, cuando se da cuenta de que le están terminando sus bosques y que no está quedando nada. Inclusive, él para convencer a las comunidades dijo que iba a donar cada 3 meses 10.000 pies tablares de madera procesada para la construcción de viviendas. Y pasó un año y no entregó nada. Entonces fue cuando nosotros tomamos ese punto de referencia y dijimos, ¿y dónde están las viviendas que iba a construir? Y cuando le reclamaron, pues el hombre respondió y dijo, hasta por la prensa, de que él no era Santa Claus para estar repartiendo maderas. En el caso del bosque, parte fundamental de la organización empresarial tenía que ver con que históricamente estas comunidades lo que han vivido es un proceso de saqueo, podríamos decir, donde a pesar de ser dueños de sus bosques y de sus tierras, la falta de recursos financieros, la falta de técnicas, de equipamientos y de todo un proceso también incluso de manejo, de capacitación de manejo, lo que hacían simplemente era vender su bosque. Vendían los bosques a los intermediarios, una madera casi en pie, y lo que hacían era trabajar y vender su mano de obra barata. Desde la perspectiva también es importante mencionar de un cambio de concepto del bosque, porque antes el INAFOR lo que miraba en el bosque era la madera. Ahora ellos lo están manejando desde una perspectiva más integral, ¿verdad? El bosque como un ecosistema, el bosque donde hay comunitarios y donde es podríamos decir, el potencial de desarrollo de la comunidad. En Agualtara, uno de los recursos importantes es el recurso forestal. Y ahí es donde trabajamos el tema de la forestería comunitaria. Con el Instituto Nacional Forestal acompañamos el proceso de construcción y diseño de la Estrategia de Desarrollo Forestal de la RAS. De acuerdo a nuestras gestiones, el gobierno se preocupó, bueno, es buena idea, vamos a impulsar lo que es la forestería, porque en Nicaragua es algo nuevo también, la forestería comunitaria. Entonces empezaron primeramente, ¿verdad?, a contratar a las universidades para poder fortalecer, organizar más que todo a las comunidades, formar, ¿verdad?, las cooperativas, las asociaciones. Entonces las comunidades empezaron a organizar y con las capacitaciones que les daban, ¿verdad?, para poder seguir adelante con esto, con el programa de la forestería comunitaria. Traían los componentes, primeramente reforestar las áreas afectadas por los huracanes y por las empresas que habían dejado destruido, ¿verdad?, sin reforestar las áreas. Se hicieron distintos procesos de capacitación previamente, ¿no?, para poder encontrar o proponer cuáles son las alternativas de organización que podían tener. Y así ellos seleccionaron, por ejemplo, miembros de las cooperativas que correspondan a cada uno de los territorios.
y poder entonces pensar en el manejo de un territorio amplio. Ellos de manera consensuada definieron ahí que una de las alternativas era la constitución de esa cooperativa. ¿Y qué es lo que está pasando? Ya tenemos un título, supuestamente ya somos los dueños originales y auténticos, pero ya siempre tenemos la problemática de que hay gente que siempre nos está saqueando el bosque. Entonces vamos a hacer un alto en el camino. No fue fácil, no fue fácil. Comenzamos a ir comunidad por comunidad, explicándoles el por qué teníamos que unirnos, el por qué teníamos que formar un grupo para detener eso. Teníamos que conseguir el aval de las autoridades comunales y después regionales y por último nacionales. Bueno, eso fue lo que hicimos. Ahora nos dijeron, bueno, vamos a la capacitación, vamos a darles capacitación sobre qué significa una cooperativa, cuáles son las condiciones para formar una cooperativa. Y así lo hicimos, nos ayudó IREMADES con Huracán a la capacitación, a formar las bases y todas estas cuestiones. Venimos acá a las comunidades y en reunión allí pues con los líderes y todo eso, decidimos sacar un nombre. Se le dio el nombre de Ibanduza RL. Traducido al español significa níspero RL. Entonces yo decía, pero níspero, si es que el níspero es una madera dura. Y nosotros queremos que nuestra cooperativa sea dura, fuerte y por muchos años. Yo creo que las plataformas importantes son, en primera instancia, la ley, ¿verdad? Ya cuando se establece, por ejemplo, el gobierno regional, los gobiernos autónomos, ya ellos también desde el seno comienzan a impulsar un poco más, ¿verdad?, el enfoque de la autonomía, y de esta manera ya el gobierno entrante del 2007, ¿verdad?, el gobierno de Reconciliación y Unidad Nacional, determina que hay que hacer una política efectiva, ¿verdad?, con una estrategia a largo plazo y con un programa, no proyecto, ¿verdad?, de 5 años, 3 años, 1 año, sino un programa serio que se llama forestería comunitaria. El objetivo de la forestería comunitaria no está malo, es una estrategia muy buena. ¿Por qué? Porque entran la gente, ¿verdad? Extraños, o sea, extranjeros, terceras personas, entran al territorio. Porque antes yo vendía un plan de manejo, tal vez de 100.000 córdobas, ejemplo te pongo, y esa persona era el dueño, ahora ya no. Y nosotros ahí estamos. Lo que hacemos es hacer coordinación con la gente que están enfrente en la cooperativa. Lo que hacemos es supervisar para que cumplan también. Entonces, lo que hay que hacer es, ¿verdad?, tanto más acompañamiento, más técnico, porque el territorio es bien grande. Es ir construyendo con ellos las prioridades. En un momento solo habíamos hablado de una primera fase, pero obviamente es un primer paso que se necesita seguir acompañando. Requieren también de que ellos estén dispuestos a que los acompañemos hasta qué nivel, ¿no? Porque hay como cosas que ellos dicen, esto ya es nuestro, nos corresponde aquí, hasta aquí nada más llegan ustedes. Se requiere, por ejemplo, trabajar el tema del mercado, porque hasta ahorita pues son los intermediarios los que tienen el dinero, los que llegan a buscarlo, y a veces no hay posibilidad de negociar, sino que venden a precio muy bajo todavía. Entonces creemos que esa parte de generar un mejor ingreso para la comunidad no se ha visto todavía, y también el tema de la comunicación entre sus miembros y la transparencia, porque los líderes comunitarios también nos están diciendo que rindan cuentas, ¿verdad? Bueno, actualmente no hay ningún cambio todavía, porque no se ha podido, ¿verdad?, fortalecer, porque la parte de la legalidad, por ahorita, primero la reforestación, capacitaciones y todo eso, instalar una serie portátil ahí, pero todavía hasta el momento no han podido conseguir lo que es la parte de la personería jurídica de esta cooperativa, entonces por eso siempre tienen problemas. Hay otra cosa que es luego el acompañamiento hacia el Infocop, porque el Infocop, que es una estructura nacional para que aprueba las cooperativas, tiene una normativa, un reglamento, pero creemos que a veces no calza con las normativas de las comunidades. Necesitamos trabajar fuertemente el tema de rendición de cuentas, la parte de la transparencia,
la rendición a la comunidad y poder tener siempre, recuperar esa confianza que debe de haber entre los miembros. Tal vez a veces los dejamos muy solos. Siento yo que el equipo técnico que se conformó es un equipo muy pequeño, muy limitado para las necesidades. De pronto solo tuvimos ingenieros forestales, agroforestales en términos del manejo del bosque, pero los expertos en términos de organización empresarial como tal no estuvieron. Entonces esa parte ahí está como algo vacía todavía. En la actualidad el tema del bosque es un tema muy importante. Para ellos es el potencial más importante en términos de desarrollo económico. Hay todavía en toda esa zona hay una buena cantidad de recursos forestales con potencial de aprovechamiento. Ellos están ahorita con ofertas de todos lados, pero que todavía no han sabido, creo que como territorio todavía no hay un plan territorial que les ayude a organizar eso. Y que va a llegar un momento que en esa comunidad ya ellos solitos tienen que ir buscando su camino, digamos, ya tienen una organización, ya tienen equipos, maquinaria, ahora están en la situación de vender sus productos, tal vez si más adelante podamos relacionarlos a otra situación de productos forestales no maderables, tal vez artesanía, pues yo creo que eso ellos mismos tienen que demandarlo.